Asa anggiat ma tutu, aha pinarsintamuna, aha tangiangmuna, sai hatop ma dipasaut Tuhan. Molo sian hami dison ro do tulang rorobotmuna, mamboan ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu. Asa anggiat ma tutu, ganjang ma umurmuna ibeberenami, tarlumobi ma di pahompunami, jala hatop ma hamu marpinompar songon torop ni rambu ni ulos on. Asa toho ma tutu songon na nidok ni natuatua: Marurat ma inna tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, jala hot ma marpabue. Maranak marboru ma hamu tu joloan ni ari on, sahat tu saur matua, jala badanmuna ma tung so jadi sirang. Asa eme ni sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, sai horas ma hamu sahat tu saur matua, jala Amanta Debata ma na parorot. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma inna hu topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu mangalangka, ibeberenami, tarlumobi ma di hamu pahompunami, sai tongtong ma tusi dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa hupatolu hali ma songon dalihan. Sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean, sahat ma i tu tao ni Tigaras, laos sahat ma i tu tao ni Ajibata. Sahat-sahat ni ngolu ma, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, sai dipasupasu Amanta Debata ma hita saluhutna. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami tulang rorobotmuna raja i Sidabalok. Mauliate ma. Selamat berbahagia. Sekarang kami dari sini hula-hula na martindon, kami adalah hula-hula dari abangnya, yaitu Harianja. Semoga rumah tangga kita jadi rumah tangga yang jadi panutan di kemudian hari. Ya, ke mana pun melangkah, songon hata situa nami, na lomak na silinjuang, lomak inna pedang dibuan. Tu dia pe mangalangka, sai tu dia ma dapot panguruman, dapot pansamotan. Ima tutu. Ada kayariang inna tu toru, tu dia pe mangalangka, sai tusi ma hamu dapot pansamotan. Ima tutu, tulang. Pesta buan yang paling masih borot. Amanta Debata torus dua tua, sai Tuhanta Debata ma na parorot. Ima tutu. Ima na bia hami sian hula-hula ma tio naposo Harianja. Mauliate ma tulang. Jadi ro do hami di gokhon dohot joujoumuna, ima na laho mangadopi ulaonta sadari on. Las situtu rohanami, denggan ulaonta on mardalan sian na mungka, manongai sahat tu na mangujungi tongkin nai. Las roha. Nang di namborunami. Dison ro hami sian hula-hula naposo Panjaitan, laho pasahathon silas ni rohanami, holongnami, tu ianakkonmuna, ima di hela nang borunami. Jadi songon dia pe annon na boi sahatonnami, las situtu ma rohamuna ate, uli las ma rohamuna, jala dohononnami ma songon hata ni situatua, asa andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo, nang saur matua ma namboru, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Nang di Bapak Sisena, mana Bapak Sisena? Iya, ini kami Panjaitan, hula-hulamu yang ada di Batam. Mandongani simatuam, ya, sama Mamak Sena. Banyak ulos dibawa sama Mamak di sini. Iya. Jadi tung songon dia pe annon ulos na boi dipasahat, las roham ate. Songon nangkaning hubege sian halak inang uda, nga dipasahat Tuhan pasu-pasuna tu hamu marhite-hite anak dohot boru. Iburbur magodang ma tu joloan ni ari on pahompunami. Gabe anak na sea, anak siolo ajar dohot siolo poda ni natuatuana. Nang di hamu natuatuana dipargogo ni Tuhanta, laho pagodang-godangkon pomparanmu, ianakhon dohot borumuna ate. Sahat ma tabenami, jala tangiangnami tu hamu manang di dia pe sogot hamu maringanan, manang di dia hamu sogot di na laho mansari. Tuhanta ma na mamasu-masu dohot na mandongani hamuna. Ate, jadi dua pengantin. Las rohangku di ho daba hela. Sangap do baen ho hami hula-hulam. Hula-hula Maranggi Panjaitan. Jadi, di undanganmuna nga sahat hami so. Dison adong buat hami ulos, songon nangkaning sian tulang, sian ompung ate, sian hula-hula Maranggi, adong ulos buat hami son. Ima ulos na hapal sitorop rambu dohot ulos. Jadi, dohononnami ma songon hata ni situatua, andorang so uloson hami annon ulos on. Ba do, adong hata ni situatua mandokkon, asa dolok janji mauli ma tubu ni simarhora-hora. Rongkapmu na ummuli ma si Perli on, Veronica. Donganmu gabe, huhut mamora. Ima tutu. Jala dison, pasahatonnami nama ulos on, ulos torop rambu siganjang dohot na hapal on, Asa ganjang ma tu joloan ni ari on barita gabe, barita horas begeonnami sian hamuna, torop nang pinomparmuna, hapal nang pansarianmuna tu joloan ni ari on. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu Tigaras, sahat tu bontean. Sahat ma, hupasahat hami ma ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parorot, tongtong diramoti Tuhan. I ma hata na boi pasahat hami. Ndang sundat pudung, ia so sangkot palia. Ndang sundat uhum pasahatonnami, otik so sadia. Molo tung disalang hami pe annon rajanami, las ma roha ni hamu raja ni hulahulanami saluhutna. Sidok boti ma hami rajanami, jalo hamu ma gondangmuna, mauliate ma.